Rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom pog tsoom yawg leej hlob tus yau, rau ib tsoom me nyuam ab naib uas tab tom nyiam mloog dab neeg Hmoob los laug lub me sij hawm thiab lub me caij nyoog kom txhob ntev ntev. Yog li ntawd hnub no nej xav los ntawm no kuv Noob Noom Maiv Vaj yuav rov qab los piav ib zaj me leej neeg rau peb mloog laug lub caij lub nyoog thiab mloog ua kev lom zem thiab mloog ua lub me suab luag dua. Yog li ntawd nej xav los ntawm no kuv yuav tham thiab yuav piav rau peb mloog ntag. Xws li lub sij hawm ntawd yog xyoo 1971 uas txawm nyob rau hauv peb lub zos Tiaj Ncaib kuj txawm cia li muaj ib niam txiv nim no. Tus txiv no lub npe kuj txawm cia li hu ua Tsua no, nkawd ib niam txiv no kuj txawm cia li sib yuav los mus tau li plaub peb lub xyoos ntag. Nkawd kuj txawm cia li yug tau ib tug me tub, nkawd kuj txawm cia li muab hu ua Tub Zeb no na. Ces tom qab ntawd nkawd tus me tub Zeb no twb muaj yog 4 lub xyoos lawm ntag. Txoj hmoo tsis muaj, Tub Zeb txiv uas Tsua kuj txawm cia li mob ntawd nthav, ces Tub Zeb txiv kuj tseem cia li tau tag lub neej txoj sia ncaim sawv daws mus lawm. Kuj txawm cia li tso kiag Tub Zeb thiab Tub Zeb niam nkawd nim no ib niam tub ua ntsoj ua ntsuag nyob rau tom qab. Nkawd kuj los nyob tsis ntev tau li ntawm peb lub xyoos ntxiv thiab, ces kuj txawm cia li tsiv ib co Hmoob nim no sab nim no nram Phaj La Ve los mus nyob rau hauv nim no peb lub zos Tiaj Ncaib. Kuj txawm los nrog peb nyob rau hauv mas kuj txawm muaj ib tug yawg nraug lub npe hu ua nim no Cua. Kuj txawm los nrog peb nyob koom zej koom zos tsis ntev tom qab tus yawg nraug Cua no kuj txawm cia li los mus tiv toj thiab los mus ntsib nim no Zeb niam uas yog niam Tsua. Nkawd kuj txawm cia li sib tham tsis ntev tau li ib lub xyoos ntau, nkawd kuj txawm cia li los sib yuav sib sau sib qawm ua lub neej. Tub Zeb niam kuj cia li coj Tub Zeb los mus yuav nim no tus tub hluas Cua uas yawg nraug no lawm. Ces kuj yog nkawd kuj los sib yuav tau tsis ntev tom qab ntawd li ob lub xyoos ntxiv xwb. Mas nyob rau hauv peb lub zos Tiaj Ncaib lub sij hawm ntawd mas sawv daws ua yeeb mas yeeb zoo zoo na. Ces Zeb niam thiab Zeb txiv tshiab no nkawd kuj txawm cia li mus ua tau ib thaj teb yeeb kuj yog zoo mos nyoos thiab ntag. Ces nkawd kuj mus ua nkawd thaj teb mus hlais nkawd thaj yeeb kuj yog tau ntau thiab. Ces tom qab tsis ntev ntawd ces Tub Zeb txiv tshiab no kuj txawm cia li quav yeeb thiab haus yeeb lawm ntag. Ces lawv lub neej kuj txawm cia li nim no txom nyem lawm, kuj yog tsis muaj dab tsi lawm thiab ces kuj yog txom nyem lawm. Ces tau tsis ntev tom qab kiag ntawd xwb nim no ib lub xyoos ntawd ces tab tom nim no txog tsiab peb caug mas Tub Zeb kuj cia li tiav hluas ntsug lawm thiab os. Tub Zeb kuj txawm cia li tiav hluas ntsug, tib tug kuj zoo nraug ntxiag muaj ciag dawb paug zoo nraug ntxiag. Ces muaj ib lub xyoos ntawd tab tom yog txog xyoo tshiab uas lub pas tsiab peb caug los txog ntag. Ces xyoo ntawd Tub Zeb kuj txawm cia li nim no hnav tau khaub ncaws npaj zoj zeeg Tub Zeb yuav mus noj peb caug rau nram nim no Pha Poob Laus no, lub zos Pha Poob Laus. Ces Tub Zeb kuj txawm cia li tawm rooj mus saib Hmoob pov pob los yog mus saib lawv nim no ua kev lom zem nyob rau nram Pha Poob Laus lawm. Ces thaum Tub Zeb mus txog rau nram lub zos Pha Poob, Tub Zeb kuj txawm mus ncig xyuas hauv lub tshav pob ib puag ncig, ces Tub Zeb kuj txawm ncig ncig los ntsib ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Hli. Nkauj Hli kuj yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nkauj muaj xub ntiag, caj npab tes taw kuj txawm puv nroob ntug ntoob ntag. Ces Tub Zeb tseem ncig los pom Tub Zeb kuj txawm cia li los sawv tom ib cag tab ntsia Nkauj Hli, ho Nkauj Hli los kuj pov pob rau lawv lwm tus los Nkauj Hli lub qhov muag kuj ntsiab nraim nim no Tub Zeb. Hauv Nkauj Hli lub siab los yeej xav xws li Tub Zeb lub thiab, Tub Zeb yeej xav zoj hais tias, cas kuv yuav nyiam tus hluas nkauj ntawd ua luaj, kuv yuav mus tham los yus yog ib tug neeg txom nyem thiab, xyov nws puas yuav tham kuv. Kheev lam li yog kuv mus tham kiag nws es nws tham kiag kuv, yog kuv tau nws ntshe kuv yuav hlub hlub nws. Nkauj Hlis los kuj xav ib yam nkaus li ntawd thiab. Nkauj Hlis kuj xav hais tias ua cas lub paj tsiab peb caug twb tuaj noj peb caug tau muaj ob peb hnub li no, ua cas twb tsis ntsib ib tug hluas nraug yuav zoo nraug ib yam li tus tub hluas tuaj sawv nrad, ua cas yuav zoo nraug thiab siab ntsuas muaj cag zoo nraug ntxiag, caj npab tes taw los ntub ntoo dawb paug zoo nraug ntxiag muaj cag ntxiag ntag. Plaub muag los yuav tsaus nciab, mej plaub hau los yuav rub nciab li. Kheev lam li yog nws lam los tham kiag kuv thiab nws los ze ntshe kuv yuav kom nws wb pov pob thiab nim no wb sib tham, ntshe kuv yuav nyiam nws thiab kuv txaus siab ua nws tus hluas nkauj lauj. Nkauj Hlis los kuj tseem xav tib yam nkaus li no thiab. Ces Tub Zeb muab xav mus xav los Tub Zeb hais tias ua ib siab kiag mus nrog nws tham seb nws puas tham yus, yog tham los yus kuj tham, tsis tham los yus kuj mam li ho mus thiab. Ces Tub Zeb kuj txawm cia li xav zog khiav khuav los mus ntag. Tub Zeb kuj txawm cia li los ti kiag rau ntawm Nkauj Hlis, ces Tub Zeb kuj txawm hais rau Nkauj Hlis hais tias, Ub, tus me muam, hnub no nej tuaj pov pob ntawm no los? Nej los ze kawg yog? Nkauj Hlis kuj txawm cia li teb rau nim no Tub Zeb hais tias, Tus me nus Hmoob, twb tsis muaj nej twb tsis los ze os no, tau ob peb hnub no twb tsis muaj ib tug me hluas nraug yuav zoo thiab yus yuav nyiam li os. Twb tsis zoo ib yam li nej, yog tau nrog nej tham mas thiab tau ua nej tus hluas nkauj mas thiaj li los ze pob. Ces Tub Zeb kuj txawm cia li muaj siab lawm ntag. Tub Zeb kuj txawm cia li hais tias, Tus me muam, peb cov niag no ces twb tsis nim zoo nraug los niam txiv txom txom nyem twb tsis zoo nraug, twb tsis muaj tshiab nrog luag hnav es lam hnav tej nyuag zoo no xwb, xyov nej ntsia puas zoo nraug thiab nej puas nyiam tiag a los? Tub Zeb kuj txawm hais li no rau Nkauj Hlis. Nkauj Hlis kuj txawm hais tias, Zoo kawg mas tus me nus Hmoob, tus neeg zoo nraug lawm ces tab txawm hnav li cas los yeej zoo los mas. Tus neeg zoo lawm ces tab txawm nim no hnav khaub hlab los yeej zoo nraug, rau kaus khiab los yeej zoo nraug los es tsis tim yuav muaj muaj thiab hnav tshiab tshiab thiaj zoo nraug. Txawm hais li no rau Tub Zeb ntag. Ces Tub Zeb kuj txawm cia li muab siab hlo. Ces Tub Zeb kuj txawm cia li nug nim no Nkauj Hlis hais tias, Tus me muam Hmoob, es koj lub npe hu li cas? Ces Nkauj Hlis kuj txawm cia li hais tias, Kuv lub niag npe ces kuv niam thiab kuv txiv nim no lawv txawj noj twb tsis txawj yug, txawj yug twb tsis txawj tis lub me npe, muab kuv hu ua me Nkauj Hlis xwb no los? Ces Tub Zeb txawm hais tias, Los ua cas lub me npe yuav phim tus tib neeg ua luaj los? Cas yuav nej niam nej txiv yuav txawj noj txawj yug txawj tis lub me npe phim tus tib neeg zoo nkauj ntxiag, lub me npe los zoo hu thiab dai siab ntxiag li os los? Yog. Ces Nkauj Hlis kuj txawm cia li nug nim no Tub Zeb hais tias, Tus me nus Hmoob, es yog li ntawd koj nug kuv lub npe kuv qhia tas lawm es yog li no koj lub ne ho hu li cas thiab? Ces Tub Zeb kuj txawm hais tias, Ab Nkauj Hlis, kuv niam thiab kuv txiv ces peb nyob pem toj siab. Nim no kuv niam thiab kuv txiv lawv nim no txawj noj los twb tsis txawj nim no xeeb. Es nim muab kuv xeeb rau kuv niam lub me nruab cev, es kuv niam muab kuv yug poob nthav los mus tau peb tag kis ces kuv niam lawv nim no ev kuv mus ua liaj ua teb mus deb deb xwb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv muab kuv tis hu ua Zeb xwb os los. Ces Nkauj Hlis kuj txawm hais tias, Zoo kawg los mas, lub npe twb zoo kawg phim tus tib neeg kawg thiab, kheev lam li tau lam mus ua nej niam lawv tus nyab los yog tau ua koj tus me poj niam ntshe yuav zoo kuv lub siab heev lauj yom. Nkauj Hlis kuj txawm hais zoo zoo li no rau Zeb ntag. Ces hnub ntawd Zeb thiab Nkauj Hlis nkawd kuj txawm cia li pov pob sib tham ib hnub. Nkauj Hlis kuj txawm cia li coj Zeb mus noj mov thiab mus saib nim no Nkauj Hlis lawv, tom Nkauj Hlis lawv lub tsev. Ces Nkauj Hlis kuj coj Zeb mus txog rau tom Nkauj Hlis tsev, cas Zeb mus pom Nkauj Hlis lawv lub neej yuav muaj nyiaj nplua nuj, vaj tse los ntsa iab, ua li tej laus hais muaj luv muaj las pawg lug ntag. Tub Zeb tseem xav zoj hais tias, Yus tus neeg txom nyem li no, Yog yus tuaj tham ib tug me ntxhais nplua nuj li no, puas yuav muaj ib hnub tau nyob ua ke? Ntshe luag yuav tsis pub luag tus me ntxhais los yuav yuav yus txom nyem, txawm wb sib hlub los ntshe tsam muaj ib hnub yuav tsis sib tau. Es yuav li cas, kuv ho nyiam Nkauj Hli ua luaj li lawm thiab. Tub Zeb tsuas yog xav rau hauv Tub Zeb lub siab twj ywm li no xwb, ces Nkauj Hli kuj txawm coj Tub Zeb mus rau hauv tsev mov, kuj txawm cia li mus ua su rau nim no rau Nkauj Hli thiab Tub Zeb nkawd noj. Nkawd kuj txawm cia li noj mov thiab tas, nkawd kuj txawm cia li rov qab tuaj mus pov pob thiab ua si tom ris tsho pob ib hnub. Tsaus ntuj, Tub Zeb kuj txawm cia li rov qab khiav khuav los mus tsev lawm ntag. Thaum Tub Zeb rov qab los mus tsev lawm, ces nim no Nkauj Hli lub siab kuj txawm cia li nyob tsis tus, kuj txawm cia li ua fab ua fwj xav txog Tub Zeb lub me ntsej muag hais lus luag ntxhi, los me hnuav hniav sib txig zos dawb paug, muaj cag ntxiag, ntiv tes ntiv taw puv ntug ntoob ntev ncuv. Ho Tub Zeb los mus lawm los Tub Zeb yeej tseem xav nraim nim no Nkauj Hli lub me ntsej lub me muag luag ntxhi, muaj ob tug me kab lias tom txij nkawm, tej me ntiv tes ntiv taw los kuj puv ntug ntoob, tej me caj npab tes taw ncej qab puv ntug ntoob, plab mog daib vias, xub ntiag puv hlo ntag. Tub Zeb kuj tseem xav nruj nraim rau Tub Zeb lub siab hais tias, cas yus yuav mus pom ib tug me ntxhais luag ib tug ntxhais nplua nuj zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum, tiam neej no yus puas yuav yog nws tus thiab puas tau ua nws niam lawv tus vauv los yog nws tus txiv thiab? Kheev lam li lam tau ua mas ntshe yus yuav hlub thiab yus yuav lub siab ntev hlub nws ntag. Tub Zeb los lawm Tub Zeb kuj tseem cia li xav ntsoov li no. Tub Zeb los tau kiag li ib hnub tom qab xwb, Tub Zeb kuj rov qab nrov rig mus nrog Nkauj Hli nyob. Nkawd kuj txawm mus ua nkauj ua nraug. Tsoom kuaj thaum lawv xaus pob tag los Tub Zeb kuj txawm ua hnub ua hmo mus tham Nkauj Hli lawm xwb. Nkawd kuj txawm ua nkauj ua nraug los mus tau kiag li ib lub xyoos ntau ntawd, ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li pom Nkauj Hli tham ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li hais rau Nkauj Hli hais tias, me ntxhais, ntu no kuv pom koj tham tham ib tug me tub hluas puj tuaj nrog koj nyob nyob es nrog koj tham tham na me ntxhais. Es tus tub hluas ntawd nws ho nyob qhov twg thiab nws lub npe ho hu li cas thiab nws niam nws txiv es koj tham tham nws koj puas paub nws niam nws txiv lub npe na? Nkauj Hli kuj txawm cia li teb rau Nkauj Hli niam hais tias, niam, kuv nrog nws tham tab sis kuv twb tsis paub nws niam thiab nws txiv lub npe, tab sis kuv paub nws kawg mas. Nws lub npe hu ua Zeb. Nws nyob pem no hais tias, nws hais tias nws nyob pem lawv zos Roob Ncaib tuaj no no niam. Nkauj Hli niam kuj txawm cia li teb rau Nkauj Hli hais tias, me ntxhais nawb, es yuav tham tus tub hluas twg los saib zoo zoo mas tham thiab. Tsis tas li ntawd los me ntxhais noog lawv niam lawv txiv lub npe hu li cas los es mam li nrog lawv tham nawb. Es nim no noog zoo zoo paub zoo zoo mam li nrog lawv tham thiaj li mog. Nkauj Hli niam kuj txawm cia li hais li no rau Nkauj Hli ntag no ne. Tau kiag tsis ntev tom qab ntawd kuj tau li ntawm ob hnub mus rau plaub hnub, kuj txawm cia li tuaj kiag ib tug nim no kwv tij Hmoob nyob rau hauv Tub Zeb lawv lub zos Roob Ncaib tuaj mus ua luam muag ntaub thiab muag xov nyob rau nram Nkauj Hli lawv lub zos nim no ntag. Kuj txawm cia li muag ntaub thiab muag xov los mus ze rau ntawm txog rau ntawm Nkauj Hli niam lawv tsev, tab tom pom Nkauj Hli niam ua paj ntaub nyob rau ntawm qhov rooj. Tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm cia li khiav khuav los mus thab nws cov ntaub muag rau Nkauj Hli niam hais tias, nyob zoo tus niam phauj, koj ua paj ntaub koj puas pab yuav thiab pab saib kuv cov ntaub thiab cov xov no? Kuv tuaj muag ntaub thiab muag xov ua paj ntaub es koj saib seb koj puas nyiam. Nkauj Hli niam kuj txawm cia li hu hais tias, tus me dab laug los yog tus me kwv tij, yog koj tuaj los los zaum no los kuv saib seb puas muaj yam kuv nyiam, kuv kuj ua paj ntaub thiab. Tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm cia li khiav khuav los mus rau ntawm nkawd tsev, Nkauj Hli niam kuj txawm cia li muab tog rau tus kwv tij Hmoob ntawd zaum kiag. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm cia li tso kiag nws lub niag hnab paj ntaub tej nyuag xov rau Nkauj Hli niam xyuas ntag. Lub sij hawm ntawd Nkauj Hli tsis nyob lawm na, Nkauj Hli tseem mus cuav zos rau nram Nkauj Hli ib tug phooj ywg lawm. Ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li tshawb zog zeeg cov me paj ntaub, cov me ntaub thiab cov me xov ntawd, ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li yuav kiag tau ib nyuag qais xov thiab ib daim nyuag ntaub ua paj ntaub lawm ntag, tawm laug ntawd lawm ntag. Ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li noog tus kwv tij ntawd hais tias, Ub, yog nyob zoo na, uas kuv yuav nrog koj tham noog koj li no, tus me dab laug los yog tus me txiv ntxawm, koj nyob qhov twg tuaj, koj tuaj muag ntaub muag xov txog rau ntawm peb lub zos thiab peb tsev no? Ces tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm cia li hais rau Nkauj Hli niam hais tias, Ub, tus me niam phauj lauj, kuv nyob puag pem lub zos nim no Rooj Ncaib tuaj, es kuv tuaj nim no muag xov muag ntaub rau hauv nej lub zos no. Ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li noog hais tias, Yog li tus me dab laug los tus me kwv tij, koj nyob pem lub zos Rooj Ncaib tuaj no, ua li koj puas paub nim no ib tug tub hluas lub npe hu ua Zeb no es koj puas paub? Ces nim no tus Hmoob ntawd kuj tseem xav zoj ib pliag, tus kwv tij Hmoob xav zoj, Au, xav kiag tau, kuv paub kawg. Puas yog tus tub Zeb ntawd, puas yog ib tug tub hluas siab ntshua muaj cag ntxiag zoo nraug ntxiag, hniav dawb paug plaub dub nciab, plaub muag tsaus nti, ntiv tes ntiv taw puv ntug ntoob ntev ncuv, ntxim li tib tug me nchav tsawv loj tsawv ntag no, puas yog tus ntawd? Nkauj Hli niam kuj txawm cia li teb rau tus kwv tij Hmoob hais tias, Yog los mas, yog kawg tus ntawd ntag. Au, yog tus ntawd no kuv paub zoo na, tus ntawd ces nyob rau hauv peb lub zos, peb nyob tsis deb tsis ze ntawd ntag. Nws niam mas nim no thiab nkawd mas thaum ub mas hnov hais tias nws kuj yuav txiv, tiam sis tus tub Zeb no txiv mas kuj xiam lawm na. Ces nws niam kuj txawm coj nws los mus yuav ib tug kwv tij nim no nyob rau hauv peb lub zos hauv, kuj tseem los yuav ib tug kwv tij nim no cuag nyob rau hauv peb lub zos hauv ntag. Mas nim no tub Zeb txiv no mas quav quav yeeb na, lawv txom txom nyem lauj. Nyob tsis deb tsis ze ntawd ntag, lawv niaj hnub ua zog noj zog haus xwb. Yav tas los mas lawv kuj ua lub neej muaj kuj nim no ua teb nim no yeeb, lawv kuj muaj noj muaj haus, tab sis txij li thaum tus txiv tshiab no los mus yuav lawv niam ces tsis ntev ces mus ua yeeb ces muaj tau yeeb ne yom, ces uas lawv txiv kuj tseem cia li haus yeeb ces kuj yog lawv txom nyem lauj. Txawm tham li no rau Nkauj Hli niam ntag. Ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li hais tias, Ua li ntawd los zoo los mas ua tsaug, ua tsaug uas koj nim no ho qhia kuv thiab, es ua tsaug ntau nawb. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm cia li hais tias, Tsis ua li cas, ua tsaug qhov koj pab yuav kuv daim ntaub thiab nim no cov xov lawm os los. Ces nkawd txawm sib tham tawg ntiag li no ces tus kwv tij Hmoob kuj txawm cia li sawv tsees tshawb sim los mus lawm ntag. Thaum tus kwv tij Hmoob ntawd tab tom tawm plaws los mus txog rau pem nim no qaum tsev lub rooj vag, ces thaum thawj Nkauj Hli tab tom los tshwm plaws rau ntawd thiab ces Nkauj Hli kuj txawm cia li khiav khuav feem zawv ib sab los mus rau nram tsev. Ces Nkauj Hli niam tseem ua paj ntaub ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li hais rau Nkauj Hli hais tias, Me ntxhais, los zaum ntawm no kuv yuav muaj lus nrog koj tham thiab noog koj. Ces Nkauj Hli hais tias, Niam, hais dab tsi os? Los zaum no tso kuv mam li nrog koj tham mas. Ces Nkauj Hli kuj txawm cia li sawv tsees na, sawv tsees los mus zaum kiag rau ntawd ntag. Zaum ntua rau ntawm nim no Nkauj Hli niam lub tog, Nkauj Hli tseem cev tes mus xyuas Nkauj Hli niam qhov xov thiab qhov paj ntaub, qhov niag paj ntaub, daim niag paj ntaub laug uas Nkauj Hli niam yuav. Nkauj Hli txawm hais tias, Niam, qhov no koj yuav qhov twg na? Nkauj Hli niam hais tias, Kuv yuav ntawm niag Hmoob uas koj los ntsib pem na, pem rooj vag pem. Txawm hais li ntawd ntag. Ces Nkauj Hli niam kuj txawm cia li hais rau Nkauj Hli hais tias, Me ntxhais, kuv hais rau koj na, hais li no, koj tus me hluas nraug uas nim no pheej tuaj tham koj thiab neb uas sib sib tham uas ntawd na es tau ib xyoos ntau no mas kuv hais rau koj na, me ntxhais na, mas kuv hais li no rau koj na, nim no kuv noog tus Hmoob ntawd mas tus Hmoob ntawd hais tias nim no Koj tus hluas nraug ntawd lawv niam thiab nkawd txiv mas lawv txiv tshiab xwb mas haus haus yeeb mas txom txom nyem no na, lawv tsuas yog ua zog noj thiab zog haus hnub noj hnub hmo noj hmo xwb mas kuv hais rau koj me ntxhais, yog zoo li no mas kuv yuav tsis pub koj tham thiab kuv yuav tsis pub koj yuav nawb mog, tsam ntsis tom qab koj kuj txom nyem thiab koj kov nim no tsam koj tus hluas nraug ho mus haus yeeb thiab ces yuav txom nyem ib yam nkaus li nws niam thiab nws txiv, ces neb yuav tsis muaj noj muaj haus, neb yuav mus ntshaw luag tej, ntshaw noj ntshaw haus, ntshaw noj ntshaw hnav mas kuv yuav tsis pub koj tham thiab tsis pub koj yuav lawm. Txij hnub no mus koj tsis txhob tham thiab koj tsis txhob nim no nrog nws thiab, nws tuaj los koj yeej mus hais rau nws kom nws kav tsij mus tsev nawb mog. Thiab kuv yuav tsis pub koj yuav na me ntxhais nawb. Nkauj Hli niam kuj txawm cia li hais li no rau Nkauj Hli ntag. Ces Nkauj Hli kuj txawm teb rau Nkauj Hli niam hais tias, Niam, txom nyem thiab quav yeeb los yog nws niam thiab nws txiv yog nws twb tsis haus los, twb tsis yog nim no nws lub neej, nws niam thiab nws txiv lub neej xwb es nim no es koj hais dab tsi li ntawd thiab koj ho nrog tej niag Hmoob ntawd tham dab tsi na los? Nkauj Hli kuj txawm cia li hais li no rau Nkauj Hli niam ntag, ces Nkauj Hli niam kuj cia li tsis teb thiab tsis hais li cas lawm. Tom qab tsis ntev ntawd xwb, tau kiag li ob hnub tom qab xwb, Tub Zeb kuj txawm cia li rov qab tuaj ntsib Nkauj Hli dua rau ntawm Nkauj Hli lawv lub tsev. Ces ua ciav Tub Zeb tuaj txog hmo ntawd Nkauj Hli kuj txawm cia li tawm plaws tuaj nrog Tub Zeb nyob, nkawd kuj txawm cia li zaum nraum zoov. Nkauj Hli txawm cia li txav zog los zaum kiag ntawm Tub Zeb lub xub ntiag. Nkauj Hli kuj txawm cia li pw nthi rau Tub Zeb lub xub ntiag. Tub Zeb kuj txawm cia li khoov ntsis los hnia kiag Nkauj Hli thiab. Ces nkawd kuj txawm cia li sib tham, Nkauj Hli kuj txawm cia li hais rau Tub Zeb hais tias, Zeb, kuv hais rau koj, wb niam ua nkauj ua nraug sib tham zoo ua luaj li no tau muaj ib lub xyoos ntau no lawm. Es lam muab hais faj seeb tseg os, yog muaj ib hnub twg wb tsis sib tau es yog tsis muaj kuv los yog tsis muaj koj lawm es wb nco ntsoov saum neej no tsis tau los, ces wb nco ntsoov ntsoov mus sib tau nyob rau sab nruab dab nawb mog. Nkauj Hli kuj txawm cia li hais li no rau Tub Zeb ntag. Ces Tub Zeb kuj txawm cia li nim no teb rau Nkauj Hli hais tias, Nkauj Hli, koj hais dab tsi li koj rau kuv? Sim me neej no kuv hlub koj thiab nyiam koj tag npaum li no, txawm ciaj thiab tuag yuav ua dab ua tsov ua ntxoog lawm los kuv yeej txaus siab nrog koj, tsuas yog muaj koj nyob ntawm kuv ib sab. Txawm wb yuav mus noj nplooj hmab nplooj ntoo, mus noj cua nab, mus noj roob ris nyoos los kuv yeej txaus siab nrog koj. Tub Zeb kuj txawm cia li tham kiag li no rau Nkauj Hli ntag. Ces Nkauj Hli kuj txawm cia li teb ntua rau Tub Zeb, ces Nkauj Hli lub me kua muag txawm poob thav ntws si ntag no na. Ces Nkauj Hli kuj txawm cia li hais tau lub me suab quaj ntsuj ntsawv rau Tub Zeb hais tias, Tub Zeb, sim me neej no wb txoj me kev hlub nyob rau hauv lub qab ntuj no, koj thiaj li yog tus uas kuv hlub tshaj thiab tus kuv nco tshaj plaws. Kuv txawm tau ib qho zoo noj los kuv yuav tseg rau koj tuaj txog, es kuv mam muab rau wb ob leeg noj. Tab sis yog ib hnub twg koj hnov hais tias tsis muaj kuv nrog koj nyob ua nkauj ua nraug lawm ces, Zeb, txawm koj yuav mus yuav leej twg lawm los, los ua koj poj koj sev lawm los, kuv yeej yuav tsis tso koj cia. Kuv yeej yuav los ua ko taus koj nrog kuv mus nawb mog, vim kuv yeej hlub koj. Tab sis kuv paub hais tias tom ntej no ntshe wb txoj kev hlub, kev nkauj kev nraug yuav mus tsis tau lawm os los. Nkauj Hli kuj txawm cia li hais tu siab nrho quaj zuj zus li no rau Tub Zeb ntag. Ces Tub Zeb tseem cev loo tes los so Nkauj Hli lub me kua muag, Tub Zeb twb tsis paub txog dab tsi kiag. Nkauj Hli twb tsis qhia txog qhov Nkauj Hli niam hais rau Nkauj Hli li. Tub Zeb tseem cev loo tes los so kiag Nkauj Hli lub kua muag, ces Tub Zeb kuj txawm cia li hais rau Nkauj Hli hais tias, Nkauj Hli, tsis txhob quaj, so koj lub me kua muag, es leej twg ua li cas rau koj thiab leej twg cem koj los? Es koj tsis txhob quaj, wb txoj me kev hlub, kuv yeej hlub koj tshaj plaws thiab nyiam koj kawg kuv lub siab lub ntsws. Kuv tau ib yam zoo noj los kuv tuag kuv yeej yuav nqa tuag rau wb ob leeg noj, es koj niam noj rau kuv nqos, kuv niam noj rau koj nqos, koj xov rau kuv nqos, kuv xov rau koj nqos. Wb niam noj sib hlub haus sib ce zoo tag npaum li no me nkauj Hlia. Txawm yuav ua li cas los kuv yeej yeem tag, saum neej no los kuv yeej kam, nruab dab los kuv yeej kam los tsis tau koj lawm ces kuv yuav tsis yuav poj niam. Kuv yuav los ua ib tug niag nraug hluas nraug seem nyob kom txog hnub nim no kuv nce kiag hauv toj. Txawm nce hauv toj lawm los ntshe yeej tsis zoo lub siab, lub cev lam lwj xiam av tshuav ib nplooj siab tsis lwj na mog Nkauj Hli. Kuv yeej hlub koj heev li. Nkawd kuj txawm cia li sib tham hmo no nkawd hais tham ib co lus txawv txawv li no lawm ntag. Ces yog li ntawd nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom pog tsoom yawg, ib tsoom me nyuam ab naib nyiam mloog dab neeg Hmoob, kuv muab Nkauj Hli thiab Zeb nkawd zaj me leej neeg piav los txog rau ntu ib los xaus li no xwb. Kuv mam li muab Nkauj Hli thiab Tub Zeb nkawd txoj me kev nkauj kev nraug rov qab los piav rau ntu ob tom ntej rau peb mloog seb thaum kawg Tub Zeb thiab Nkauj Hli nkawd lub neej mus xaus zoo li cas, thiab nkawd nim no ua nkauj ua nraug thaum kawg nkawd nim no ho los sib tau zoo li cas lawm na mog. Es kuv hnub Noom Maiv Vaj los ntsib nej li no xwb es nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Txawm nej los mloog zaj me leej neeg ntawm no lawm los kuv ho muab hais tom ntej tom qab los thov nej ho zam lub txim thiab nej ho muab mloog ua txoj kev lom zem thiab laug lub caij lub nyoog, thiab thov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab tshooj me YouTube thiab los yog kuv es kom kuv thiaj li ho muaj siab hais dab neeg los yog piav leej neeg rau peb mloog thiab. Nim no txawm nej los txhawb nqa kuv lawm los thov kom nej ua dab tsi los kom tau dab tsi, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, ua qoob ua loo los kom los puv txhab, tu tsiaj tu txhu los puv nkuaj. Txawm nej txhawb nqa kuv ib qho lawm los kom nej tau ib qho thiab es thov kom nej ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo hauv huv lawm yav tom ntej es kuv mam los ntsib nej rau phaj ob los yog zaj ob tom ntej no na mog. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.